Kardom, Karbi solangdo arat, pini neli nanglitum aphan isi mesen video ne vanpi labang ke lapu helo. Labangso video abang nanglitum ta important pik anlo. Labang ke nanglitum jongsi voter ID ingbordet lapen voter ID number si chininedet pulote laso voter ID number kosonsi ka-ulaiji ma labangsi pini neli paklang pon-ikpo. Lasi first abang ke nanglitum la voter helpline pu app download pen ladak open nangpo. Lapen detlo pulote next vangpo, labang ke search your name in electoral roll. Ladak click iknon. Apar ke nangli search by details tame ba voter ID number jongsi do bonde la search by EPIC code, EPIC nong. Seta jongsi voter ID number si chinine pulote la search by details along ber iknon. Anpar ke nangli voter ID along koson ma amen do lason ber iknon. Anpar ke voter ID along ke sar amen ma kedo ba sarpi amen ma bate hemsor amen ma labang tok nangpo. Anpar ke years labang ko-an doji ma la type nangpo. Anpar ke guardian select iknon. Anpar ke state select ik nangpo. Anpar ke district lake nanglitum konat ma district puri la district select iknon. Anpar ke assembly constituency la nanglitum konat ma puri. Non neli abang Baithalangso, Baithalangso select ikpo. Anpar ke search along search iknon. Anpar ke labang henlo voter ID number, name, years, guardian, anpar polling station nat ma kapuri nanglitum angton dak lang-etpo. Anpar ke nanglitum download along click nangpo. Lapen puthot abang ke nanglitum labangso a voter ID kachelongji aphan nanglitum laso app along replace voter ID pu do. Hala replace voter ID along click iknon. Anpar ke nanglitum replace pirongpo. Lasi hala kosonsi replace kipi ma hala abang neli next video si nangpaklang ikpo. Lasi pini video abang lapu-an si kangton iklo. Kardom. Lasi labangson a video kelang longverji aphan Karbi Online Services a channel subscribe iknon. Nang birta ke